Bekwantona. Yabona ke le into. Kuphela kwento enonayiphendula le. But ke ngoku silapha balulekile. No man. Ndifuna ukwazi. I'm confused. Ndigqibele unoNompumelelo. Ondabothuka solapha wabona 6x. Andikho hamba. Akwalapha uthini funeni uthini uzobenga ntona? Uzoxolisa. Kwenzeka ntoni? Uzoxolisa ngalanto beziyenzekile. Mandla ndifile. Asanomntana. Sasanomntana. Sanomlinga. Ndenzeni? Indoda engakubandana. Ndenzeni? Uthana ungcolile. Ungakanani nosipho kulawo. Ndenzeni? Indoda endala. Ndenzeni? Ungakanani nosipho kulawo. Ndenzeni? Wawuzahlasa nomntana. Uthana ungcolile manje wena. Ungcolile manje wena manje. Hlasa nomntana omncinci. Yes sir. Bibi. Ndicela sino sami ndicela. Ndicela ungixelele. Kubani ukwenze lento? Kubani like yo. Asabelo, shothi ndingayithethi, bengiyithethile apha ngoku emputhisa. Wonke umuntu afike ithethile ilungiseke ngoku. Yama ngisolele ebhizi ebhonyana nomntana wakhe embethe okoko. Yalo nto ubethe umntana wena. Uabisana nomntana wena apha. Suqhasa wawumuva lapha. Yeke. Ndithe yeke. Okay. It's fine. But yabo, Wamosi. Uzotishana nami naye. Mna naye. Kufuneka sidibane. Ngizambonisa ndifuna vele into ndiyivayo Wamosi. Ndifuna ubuhlungu endivayo. Ngizambonisa Wamosi. uAmos wayekhona. Ngoku ndandibula ukususeka. Ntoni? Suzuzeka. Andifuni ustresseke kakhulu iyo yonke lento. Ndifuna uyazi into yoba ngaba ndinawe kuyo yonke lento. Andifuna uthathe i-fall for yonke lento. I am taking the fall ngokwam. So ndiwenzile umsebenzi. Ndamgrumbela umzimba, ndamngcwaba. So ndiqebile ke ngombawo. Wena ndifuna nje uhlale nje bukhona, ungena stress. Ndenzeka kwezuzeka ne. Ndifuna undenzele ifavor one. Move out kulophathiswa. Uye phandle. Uyohlala khona. Ndiza kuthetha nomama mna uba bekhona something esiyokhaya ePipeback mhlawumbe lekunjilo. Bese sihlala phana officially because if phana uphathiswa uzawustressa kakhulu. Ndicela uze uyazi Suzeka uba ndiyakuthanda kakhulu. Ndikuthanda kakhulu Suzeka. Ngicela uzube right. Yeah.
uthi njani? Right now. Ngicela ngikungqina pha kwathi bayonyana. Unfortunately, Sissy. What I told you on WhatsApp is the whole truth and nothing but the truth. So can go and see if I can do it. I'm not coping, Sissy. I'm not coping at all. You're stressor. What's worse is the day after tomorrow exams are done. And I can't study. Ngiyazama but akukho ndihlalayo engqondweni kumuntu. Nginamaphupha. Nephupha lomntana ndiphupha lomntana vela kum. Andibuza uba ngaba Amos ngimbulalela ntoni. Ngimbulalela ntoni. And that is the same dream noZuzeka abanayo. Awucima mhlawumbe ngaxela uma ngalento because eqhubeni umsebenzi ofuneka. No, Sissy. Mhlawumbe uma ngasihlangula. We cannot involve Mama. Ngiyongela. Imizimba uzofumaneka mhlawumbe mama kayincede. No, Sissy. Mama yamazi into njani uyathetha so she's going to want to know detail to detail ngayo leyo yonke lento lena. So it's just not a good idea to involve Mama yonke lento. Lo nto uhlela sesiqhulu. Ubuke watya khona ukutya. Ukutya kungini. Sissy. Ukutya kungini ngizama ukutya but I just do not have appetite. Awucima mhlawumbe ngangithe shop nothenga for into ongawutya because uyayidinga ukutya. So I was wasting my pleasure, Sissy. Akusunceda nto because udinga amandla kuyo yonke into le idila nawe. So bhetere mna ndihambe ndeshop ndokhangela ukutya. It's fine. Okay. Molweni Sisi, uyaphila? Uyaphila nami, igama lami ngithawuma ngicela ukuze ngikwazi ukufumana u-Amos Mabanda. Molweni bhuti. Molo Sissy. Igama lami ndinguThelma Ndabeni. Bengicela ukuza u-Amos Mabandla. Okay, mna ndiyi-newly appointed detective. Ngicela ukuza singakwazi ukuthi sithethe ngaphakathi. Hle namalapha ngaphakathi ngoba asinokwazi uthetha. Mhlawumbe singathetha ngelinye ixesha. Asinokwazi ngelinye ixesha. Okay. Cela undilinde please. All right. As Babe Nchilo Bhuti, igama lami ndinguThelma Ndabeni. I'm a newly appointed detective. Bhuti sifumene umzimba wobusisi apha. Bengicela ukuza uyamazi lo sisi. Andimazi lo muntu. Usho, cela umjongisise. Andimazi lo sisi. Sanda mbona nje bomini bami. Right. The reason why ndisithi ndikubuza ngalo sisi because of sifumene umzimba wakhe izolo. So into eyenzileyo sifumene i-autopsy report ethi lo sisi ubethwe entloko and then one brain damage. So the reason why ke ngoku sesafumana i-DNA yakhe kwi-fingertips. I mean kwi-fingertips zakhe sifumene i-DNA ye-female and male. So ke ngoku sikwazile ukuyitracer email of which nguwe but we couldn't trace i-female because of mhlawumbe akana idea lapha. So ke ngoku that's why ndibuza uba usho uba umazi nami sisi because of sifumene i-DNA yakho kuwe. Andimazi sisi. Uqinisekile bhuti? Uqinisekile, ngizange ndimbone.
but ingathi kumele siye police station for questioning because of ingathi awuxeli nyani. Andithi sengiqobo utsho nje noma ngaba animazi lo muntu lona why kumele siye police station ngo? Athi but kumele siyapi? Ngiyacela. Achazela umzimba wami ubekephi? Ubekephi umzimba wami? Ayizona nje ukufihla. Ekugqibeleni yavela inyani. Ngapha koko ungasuze ubambise usemapoliseni. Ngayindlela yokunceda leyo. Anizokuyeka ukukhela. Sawukhela kuyo yonke lento. Utshone. Awukho wena. But alright. But alright. Right. Kumele sihambe police station but. Ngoba le nto endichazilayo nephilelanga. Kumele sihambe police station for questioning. Detective. Andicela ushiyeka ndodwa ngoku. Ngicela unishiye. I'm stressed because exam yami iyaqala in 2 days time. So ngicela unishiye detective so that I can study alone in peace. Then if we to feel in peace, then make my job easier. I won't really nyani qhamela wena. What truth detective engixelele yona? Andithi ngiyatshiba ngaba andiyazi le ntombazana ubuza ngayo. Then inyani yakho is suspicious. Suspicious. So if inyani yami is suspicious, does that mean make me a suspect? Seemingly. But ke ukwenza izinto zibelula. Ingathi ngongahambi apha or ungahambi nakokwenu. Oh, you have been to my place as well. Ewe, besile kokwenu. But mama ko was surprised engayazi basekuna lo. So which means wena mama ko umchazele into zakho. Detective, uthi mina ndifihlela inyaniso kumama. Obviously. Nimfihlela kanjani umama wami detective? Akukho into nimfihlela yona umama detective. Detective. If ever awuzindibamba ngoku ngalomzuzu. Ngicela uphume ungishiye. Then it's fine. Ndingahamba. But kufanele uyazi uba mna nawe sawuqhelana. Funeka okubuso ukuqhela because of sobonana oko. Then it's fine. Whatever detective, as long as you leave me in peace. Mama. Mushile. Mushile mama. Ndiphoxile mama. Mina ndixele yona malungana nala polisakazi belifikile apha endlini. Mama ndiphoxile mama. Ndiphoxile mama. Ngicela inyaniso mama, yazi yonke. Mama. Ndiyazi ungalindilanga ngaba ngaphoxa mna. Kodwa mama ngixile. Mama. Ngizeleke ndihambe mama. Ndihambe mama. Andazi uba ndiyaphi mntwana, ndizawuhamba. Uma ndihambe mama ndizobanjwa mama ndihambe. Mama. Ndiyanda mama. Kakhulu. Mama kwenzeka ntoni kum mama? Sukela ngoku ndazi uzokwenzeka ntoni kum kodwa.
It's all right. Zuzeka, khona detective ufika apha kum eflatini ngoku. Lo detective uthi usibhaqile isidumbu. Zuzeka andazi usibone njani isidumbu, andazi basibone njani isidumbu because I made sure uba ngaba ndiyomba phaya. I made sure uba ngaba ndisogqumelela eso sidumbu esiyana ndizuzeka. And khange ndisigangathe Zuzeka. Khange ndisigangathe Zuzeka. That is how they could have found out Bangaba. So okay, Zuzeka. Khange ndikumelele ngengqa phayana. Okay. Akubonile Bangaba namhlanje phana usefresh namhla. Okay, Zuzeka. Wherever you are, please make sure Bangaba awuhambi kulo ndawo kuyo. Yes, Zuzeka ndizokuthatha siyahamba mna Zuzeka. Siyahamba. I do not know where you're going, but siyahamba Zuzeka. When I was safe when because they couldn't identify you. But bafumene DNA yam nawe phayana. Then they managed to identify mine because ndine ID, and then wena because awuna ID akwazi ngoku-identify. Zuzeka stay put. Ngiyeza kulo ndawo. Zokuthatha Zuzeka. Siyahamba nawe. Bani njengoba benditshilo phinde iyadibana ke thina sobabini sawukwazana. Thetha mfana. Thetha ntoni? Thetha uphi uliziwe funa impendulo yakho qaqwa phendula. Hayibo. Mazela apha uliziwe uba Suzenza lost upolisi uyamazi uliziwe uphi uthona gqibela inyama noba eze apha kule ndlu yakho enxilile wehlangene steps noba 2 uyamazi ba upolisiwe akaziwe ngoba uphi And uyamazi. Okay. Uliziwe gqibela kwam ukumbona wafika apha enxilile ehlala ne-girlfriend yam mama wam. Wafika uliziwe apha wandenzela ngqaba mna ne-girlfriend yam, and then ndamgxotha uliziwe uba ngaba makahambe because uyandimosha ndizihlalele nomntu wam. That was the last time ndimbona uliziwe. Sobuze uliziwe thetha ngayo. Yaqaphela ke umfana ba awukwazi ukuzikhupha endleleni. Ngoba not so long ago I was here. Kwicase alomntana. Ngoku nguliziwe. Okay, nina nidibene ngam ne? Khona wazana lapha nabantu? Hayiphasa. Asidibananga wethu. Udetective Ndabeni sidibana naye egate. Xa kayisisiza apha kuwe sizoqonda bangabana uphi uliziwe. Ngenceba ke sadibana no detective. Ukuba ngabani bakasidibana no detective ngakhange ungazusixelela inyani. Simcela udetective uba ngaba makasikhaphe. Kwenzela uzothetha inyani ba uphi uliziwe umsephi. Okay. Mama, andimazi ke uliziwe wenu noba uphi. Uthanda bubhanqa, uyamazi uliziwe ba uphi. akhuphe upolisiwe okay khuphe bakhuphe lo Thanda bubhanqa. uyamazi ba uphi lo upolisiwe Masingalwini khona indlela esinoyisombulula ngayo le without ukulwa singayithetha nje kakuhle kongxaqwa kasitesini. Ngoba besitsho kuba wagqikilisa ubona uliziwe ehleli nawo ingaba wena ucinga uba phamba waphindela phi? Detective, uliziwe waphuma apha ezihambela, wazihambela uliziwe apha kumka kwakhe. Njengoba ndimgxothile mna andimazi, and khona izinto ndingamenzani because
Emveni kwala ngxabano sasinayo apha efletini. Wonke umuntu apha wayihumka ndim ndodwa ndoseleyo apha. Ndizisalele ndodwa apha. Sisitshomi sethu sasinazo apha efletini. Saphela sonke. Ndizingamenza ntoni noLiziwe mna ngoba ndizawutshata nje soon. Uzawutshata. Uyamazi thina uzawutshata. Uyamazi umuntu asikhaya uba uzawutshata kodwa umuntu asikhaya ulahlekile uzamkhupha kuLiziwe. Awutshata naba? Shini. Hayi ndifuni batshata. Ndiyabuza uzawutshata nabani? Phendula uza kutshata nabani? Xa sisazela lo mama. Ngibulele. Kuba uzawutshata. Ndizawutshata nobaby mama wam. Oh, yenza isense ke ngolelo ngokuyiva kwakho. So which means wena nobaby mama wakho nibulele uLiziwe ukuze mina ndizotshata. Yaqaphela phofu ba unemeda cases ezi-2. Ikhona ingxaki. Ikhona ingxaki and uzayichaza bayintoni basapha abantu. Uzayichaza.